Ya'ahowu fefu. Hewisa mane kabarmi fefu ya'ami ira talifusögu zi so ba nahia ba he zi sedang bermain-main sosmed. Da seha-seha manö ami ua ba. Lau. Ba böröta wa'afalukhasa da'a andre ua akha ube'e khömi sambua fehede na sambua fanguma'ö lala maedo-maedo lala wa'auri. Ta'ila samösa lala wa'auri da'a andre ua ufeke tödögu ba danö werato, ba he zi so ba danö niha ba mbanua. Oi fefu afökhö lala nitörö. Da'ö me no si mane da'ö nihulö wa umanö ube'e video andre ni ena'ö ta'ila hadia nifotöi lala wa'auri da'a andre ni. Töra-töra ba danö werato zi so ba wekoli sangalui lala gorifa. He na so halöŵö ba danö ira, ba he na so halöŵö ba Gedo, ba si manö-manö sa'atö ira andrö ni bahasa si me mekoli. Pertama, amaedo-maedo wa'auri da'a andre, na u'angeragö tödögu, na urongo-rongo khö ndra satua föna, amaedo lagi-lagi unika bebewe. Abua si'ai khö wa'atidou, afökhö wa'amate. Hana wa zi mane da'ö ni. He ya'ita si so ba mbanua ba he ya'ita si so ba danö werato andre ni. Afökhö si'ai khö wangalui lala gorifa. Mane na tasöndra, mane da'ö göi na tasibo'ö. Mane da'ö göi na tafake ba lala zoguna ero ma'ökhö. Hadia ua börö si mane da'ö ni, börö me fa'auri da'a andre ni na lö maliwa, fagebölökha ba lö manga mbawa. Da'ö ua wehede si sambua si mane da'ö ni, ena'ö aboto ba dödöda hadia lala wa'auri da'a andre ni. Hana wa umanö wehede, ena'ö böi so khöda famayawa, ba na fangesebua ba na wa'awöda, töra-töra ya'ita ba danö werato andre ua. Hulö wa andrö fafalukhada bongi, wa ita fefu ya'ahowu. Iya, iya.